IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ti LGU Paway babayan ti pinangidaulo ni Mayor Sheila Galano ket nangiwaras kadagiti indoor play equipment kadagiti na duma-duma child development centers iti intero munisipyo kas paset iti agtultuloy a panagkumit na ang mangitandudo ti early childhood development and learning. Ti indoor play equipment ket mangipay kadagiti agtutubo nga agad-adal kadagiti makaawi sa gundaway para iti play-based education. Ang makatulong met nga mangpasaya iti physical, social, emotional ken cognitive a panagdurasda iti natalged ken mapagpiaran nga aglawlaw. Impaganet get ni Mayor Galano ti kinapateg ti pinagpunan iti pagsayatan ken panagdakkel dagiti ubing. Binigbig na ida akas pundasyon ti napigpigsa ken naranyag a masakbayan para iti komunidad. Babaen kadagiti ganwat akas iti daytoy agtalinaed iti dedikasyon ti LGU Paway amang suporta iti dekalidad a serbisyo ti panangaywan ken panagduras iti tunggal ubing ken agtutubo a pawayenyo. Para iti IFM News Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.